Mizoram ah kan raltlan lakol engemaw zat hei Manipur te pawh an lo um a, Bangladesh te pawh an lo um a, i Myanmar te pawh an la awm a. Sorkar atanga tanpuina zu pek vak a har avang hianin anmahni helaia an awm chhunga an thiam dan ang anga, an theih dan ang anga sum mahni inchawm tura sum an thawh chhuah hi kei chu a tha ber tih hi ka ngaihtuah dan a ni a. Chutah chuan eng nge ni mi hnuaia rim taka inhlawh pawh a ni thei a, tin eng emaw lo zawrh ve, lo sumdawn ve te pawh a ni thei. Sum hmuhna tur kha a theih ang ang kha an zawn ve loh chuan rilṭamin an thi mai dawn tihna a ni a. Keinin kan pek theih si loh chuan ruk an ruk lova, ruihhlo te, silai te, hemi dan phal loh thila an sumdawng a nih lem loh chuan sumdawn te pawh khawih ve mai sela an ti a ni. I amah chu tlangval ta te chuanin hei hnathawh tur an peih phawt chuan inhlawhna tur hnarum thawh tur tam tak Mizoramah hian a awm a. Chutiang te chu raltlan vang pawh a ni lo, tun hma atanga an lo tih than a ni a. Khatiang khan an theih ang ang hian ei hi an zawn ve char char hi mipui mimir pawh hian kan remtihpui a nih loh chuanin a tih dan a vang ang reng tih hi refugee ho enkawl dan chungchangah hi chuanin kei ka ngaihdan a ni a. Mi thenkhatin a kan sumdawnna min luahlan a lawm hetiang te chuan te kan ti mai mai zel a, intlansiakna vek a nia sumdawnna te pawh hi. A nihna takah chuan tuna Chin state ah Burma mi kan han tih thin kan unau te thaw leh khat an vain haw vek sela kan buai ngawt ang Mizoram a mi zawk hi kan thaw peih loh thawktu an nia. Khulai atangin vai ho Muslim vai ho kha rawn lut leh hum hum anga Burma unau te thaw ai hian thawk tho vang kan tih peih loh thawktu an nia. Thaw leh khat a intiam rual anga min hawsan vek ang tih hi hlauhawm deuh a ni. A dik tak chuanin tuna Myanmar military coup a thlen hma pawh khan Democracy a kum nga an awm a, Aung San i Aung San Suu Kyi ho an han sorkar a. Khatia democracy an awm a, an ram an ral muan a, sorkar a kal dik dawn kha chuanin Aizawl khawpui chhungah Burma nula awmpui tur kan tih te kha an vang pharh mai ni. Awmpui tur kha an han duak a, hnathawktu in contractor in lunghmun khawih thin, Burma tlangval lunghmun kan khawih ti tikah an haw chho vek a. Tin hmun tam tak Aizawl leh khawpui tam taka la deh ho puan tah ho te Chin state lampang nu ho leh nula ho lo ni fur an haw chho duak a, kan handloom production a buai nghal nuai nuai mai ni. Chuvang chuan Burma ram hi buai reng zawk mai sela, helai hian rawn awm huai huai zawk se a tha zawk a tih ki chu ka ngaihtuah fo a ni. Burma ram a fel chuan min mamawh lo tlat a, helaia keinin a thenin Kam chhe tleuh nan te kan lo hmang a, Mizo tu hmapi Burma mi kan tia kan lo ti kan lo ti an ning ve em em mai ni, an ning em em. Mahse an ram a hrehawm a, sum hmuh a harsa a, helamah sum hmuh a lo awl deuh a, chuvang chuan an tuang an ti chhah a, kan nuih zat thin, mi thenkhatin tih hre chungin sum hmuhna ni tih hriain hna a rawn thawk ngar ngar thin a ni. An ram a fel chuanin haw ro haw ro tih a ngai lo. I chelh reng pawh tum ila kan chelh thei dawn lo rere an ram a nawm a khatia eizawnna a awl phawt chuan chutih hunah chuan khung tuna Cachar phai vel vai ho hlir khu hnathawk a helai rawn lut tur chu ni mai tih te kha kan topic a ni kai em chu kan hre lova kan sawi thui deuh a nih chu. A lawmawm hle mai.